Ho ntawm no txuas ntxiv mus yuav hais ib zaj nraug ntsuag txug qab haiv plis lub neej na. Thaum ub los qab haiv plis lub neej ob tug nim yog kwv tij kwv npawg, nyob nyob tau ntau lub xyoo moog lauj, es muaj ib xyoo tej laub qab yuav hais rau puj qab tas, puj qab, puj qab, ib xyoo no kawg nyog es kuv yuav moog ua luam es pig kiag qhov neeg no na. Puj qab has tas, laub qab, laub qab, koj yuav moog ua luam los koj moog koj, es koj moog ob peb nub koj le mam rov qaab lug. Es laub qab has tas, puj qab, koj nyob es tshuav me nyuam ob aum me, meb ob leeg meb mam ua dlaag ua luag moog ua teb. Lwm nub es kuv moog ua luam lug txug peb le mam moog ua teb os. Puj qab tas, ua le os, es koj moog koj ib leeg xwb los koj yuav moog has leej twg nrug koj moog os laub qab? Laub qab nim yuav has tas, puj qab, es koj nyob es koj ua teb, kuv sim moog has zej plis puas nrug kuv moog ua luam los tsis moog no lauj. Ua caag es plis luj tsev nyaj kim nyaj kwj haav nyaj saab tim, laub qab has, puj qab has me nyuam ob aum ua luj tsev nyaj saab tim no, pum qhov ntsoov es kim lub nyaj kwj haav xwb. Yuav tsaus ntuj laub qab moog txug, laub qab moog txug plis tas, Au, laub qab koj tuaj los? Kuv tuaj. Koj muaj dlaab tsi twb tsaus ntuj koj ho tuaj cov zog na? Au, plis, kuv tseem has tas hnub tub qaij hlob lawm tab sis kuv tseem yuav tuaj nrug koj thaam seb koj puas khoom nrug kuv moog ua luam los tsis khoom no na has. Au, es koj yuav moog ua luam los? Kuv yuav moog ua luam. Es koj pes tsawg hnub koj le mam lug na? Ntshe tej yuav moog li 10 tawm hnub kuv mam lug. Plis tas, Au, laub qab, kuv mas xaav moog kawg li hab, tab sis twb tsis muaj leej twg yuav ua kuv tej luaj qoob luaj loo, tuaj ua kuv tej dlej tej nuam nim ntxhuv qhov nyob, cia koj moog, lwm zag ib le mam moog dlua seb ho. Laub qab tas, Ua le los mas plis, yog koj tsis xyeej moog no los cia kuv moog, lwm hnub ib le mam rov qab moog dlua. Es koj moog koj ib leeg xwb los? Puj qab tsis nrug koj moog los? Laub qab has tas, Au, puj qab tsis moog, puj qab hab me nyuam ob tug nyob twb yuav moog ua teb. Au, yog li no ces zoo los mas. Laub qab rov qaab lug lawm tsev lauj. Ua caag puj qab laub qab nam plis puag ua phoom ua ywg tau ntau lub xyoo, plis lub sab mas nim laj qhov khiav rau puj qab, lub nam tsis ntaaj qhov ntsug hab nim laj qhov khiav rau puj qab tas, puj qab mas cov tus plhu lab qhov ploog ntawd taab tom yuav ntes qais, ntshe yuav qaab qaj qas tas lawm. Plis lub sab mas plis nim ntaus ntsuag qhov ntoo na ho. Tab sis laub qab hab puj qab tus nam nub nam nub ua kev moog ua teb, tes zag no ces laub qab moog ua luam lawm lauj. Kaj ntug laub qab noj tshais taag ntshai laub qab moog ua luam es laub qab tas, Puj qab, koj nyob es kuv yuav moog ua luam li 10 tawm hnub, kuv lug peb lam moog ua teb. Yog tas me nyuam ob aum nqua los meb ho moog ua teb, me nyuam ob aum tsis moog los meb nyob nub puab es kuv lug thaum twg peb mam moog ua teb os. Puj qab tas, Ua li os laub qab, koj txhob poob sab os. Es cia me nyuam aum ib nyob, ib le mam maj mam moog ua teb tog koj hab, es koj lug thaum twg no los peb le mam moog ua. Hnub ntawd ces laub qab siab kiv tseeg moog ua teb, laub qab siab kiv tseeg moog ua luam lawm lauj. Puj qab hab me nyuam dlev ob tug pw ib hmo kaam ntug, ces puj qab sawv tseeg ntug ua tshais kawg qhov kiag, ua kiag tau lauj kaub mov muab khoov kiag rau nws ntug cug ces puj qab hu me nyuam dlev tas, Me nyuam dlev, kuv yuav moog kaaj ntug zem zuag lawm, kuv yuav moog aub dlej, koj sawv koj lug muab cov nam taum qhov txhem yuav ua, yuav kev taum rau kuv lug, kuv noj ib kog mov ib noj tshais yuav moog ua teb os. Me nyuam dlev tas, Ua li os puj qab, koj yuav moog aub dlej ces koj moog, kuv le mam sawv lug moog kev taum tog koj, koj lug ib noj mov. Puj qab khaws nkaus lub thoob yuj 30 ntxuj es yuj qhov li 30 thib, khaws nkaus tso txawj nkaus ntawm dluav ces puj qab nqes tau qhov nyob moog qaug dlej lawm lauj. Me nyuam auv sawv tsees dua, nws muab lub nam yiag tso plhuav qhov cua, nws nim txhem taum kaw qo kiag, muab cov daim tsoj laus laus kiag rau hauv taag nrho, nws dlha qas yees muab cov nam taum dua kiag puag qab khoov mov, puag qab dlib tau cov nam ncia taw nrog rau ntawm ntug cua, me nyuam auv tsis pum, me nyuam auv muab cov nam taum tso nrov txeb rau nam yiag los me nyuam auv xaav tuag taw lub nam ncia taw. Dawb, kub me nyuam auv taw hmo tsis muaj me nyuam auv, nws quaj auv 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 auv. Cov nam tsoj los tseem txawv kub me nyuam auv txhais tes hab me nyuam auv nim quaj cau yaum cau ya, tsis mus chis los chis nkaag tsho los qo kiag rau qhov ub qhov no los nim tsis zoo, nim tsis tawm plaws rau nruab zoov. Dlha qas yees peg kwv tseg mus pw peg lub nram qaab pob zeb, peg kwv puag qab laus qab hab me nyuam auv puag lub tsev, peg kwv tseg mas muaj lub nram pob zeb lug lug nyob peg, tsis mus pw cia qhov cia peg qaab pob zeb. Tsis nyiam los foob ua tshais noj li lawm. Los kaub nam taum, yiag nam taum mas kuj nyiaj taag lauj. Puag qab mus aub dlej puag qab nim tsis paub. Puag qab aub tau ib thoob dlej, puag qab taug kev qos nyob ncig tom qos nyob los txoos ntsaa lub nam chaw sua. Puag qab has tas, thoob nam dlej no nim nyaav luaj dlha li, su ib plag rau seb. Muab thoob nam dlej txawb nkaus rau nam chaw su ntawm ob dlaim nyuag txav na ntuj, nplaum plawv lawm, ndlo lawm lauj. Ndlo toj rau ntsoov hab txwb zuj puag qab nim lawv quam lawv quam. Lub nam thoob nim ndlo ndlo rau ntsoov hab txwb sab, puag qab nim lawv nyiav lawv nyiav. Lub nam thoob nim ndlo ndlo rau ntsoov hab ntoo, puag qab lawv tsoo lawv tsoo. Muaj tus nam paa nim chob nplho puag qab nam pob tw, puag qab quaj nim qaub. Puag qab tig loo saib na, tus nam paa chob puag qab pob tw xwb. Puag qab chim chim puag qab tas, ab yuv, nam thoob taw taag nws tej puas chawj mus tsev, lwm hnub lawv qab mus ua luam dua txug, lawv qab li mam txua dlua li mam chob tuaj aub lauj. Puag qab rov qab lug tsev, lug lub nam ntsej muag nphab qas xuas lug txug ncua tsev qheb loo qhov rooj ntuj, yeej nam taum kuj nyiaj taag. Nim chub chub, nim hu, me nyuam auv, koj dlua twg lawm na? Nim hu hu nim mus saib qab txeeg qab txe no tsis pum me nyuam auv pw qhov twg li lauj. Qheb loo qhov rooj tawm plaws rau peg kwv tsev mus saib na, me nyuam auv pw cia qhov ceeg peg qaab pob zeb. Puag qab nim mus qw tag qas luaj tas, me nyuam dlev, ua caag kuv tuaj kom koj ua tshais noj no koj tsis ua tshais koj nim tsis tuaj pw. Ntsab qas tug hauv qaab pob zeb kom kuv lug txug yeej nam taum kuj nyiaj taag li los ua caag koj ua tuaj pw ntawm ko na? Me nyuam dlev tas, puag qab, kuv tub phib tau li koj has los mas, tab sis tag kis koj khoom mov koj hli tau cov nam ncia taw rau ntawm ntug qhov cua, kuv tsis nco qab pum, kuv tub muab tsoj laub kiag rau lub nam yiag, kuv tub muab taum lug tso plhuav rau kuv, tab sis kuv tseem xaav tuag taw lub nam ncia taw. Ntuj, kub kuv kwv taw hmo li mog, cov nam tsoj los tseem txawv kub kuv txhais nam tes hab lauj. Puag qab saib na ntuj, me nyuam dlev txhais nam kwv taw sawv nam hlwv nluj qhov tag luaj nkaus lub nam ntsab pob kws tawg paaj qhov paus. Ua saib saib txhais nam tes na has, tsoj muab txawv kub nyiab ua nws. Ua yuv, tub tuaj ncib txhais taag nrho hle laj qhov ploog. Puas chawj me nyuam auv, yog kub koj kwv taw hab kub koj tes mob, taum kuj nyiaj taag lawm los kav liam, moog tsev moog iab moog noj mov, saib ib plag ib puas moog teb os. Ua li koj ua ntej kuv mam lug. Puag qab lug txug ncua ntsaa tsev lug tsau mov noj, me nyuam auv dlhai nyuag chis pauv nyuag chis pauv lug txug. Lug txug ncua me nyuam auv saib ua caag thoob dlub qhov lug dua tsis pum lub nam thoob txawv pem hauv taag li hab. Me nyuam dlev tas, puag qab, es tag kis no koj tuaj mus aub dlej no, yog li caag tsis pum lub nam thoob dlej ne? Puag qab has tas, o yau, me nyuam dlev, twb yog kuv lug txug ntsaa chaw su, kuv su ntsaa chaw su no has lub nam thoob nplaim, lub nam thoob ndlo toj, tsuas ntsaa hav ntoo, lub nam thoob tawg tag li lawm aub tsis tau dlej. Kuv chim chim kuv cia li dlha lug tsev lawm. Niam dleb tas, Au yus, puas chawj puas qab, tag kis no cas hmoov yuav phem ua luaj dlag li lauj? Kab lam, puas qab has tas koj mus tau ua koj nyab taag tes ib tsis tau dlaab tsi, ntxuag mov ib lam noj mov qhuav ntxuag ntsev xwb lauj. Niam tas, Ua li mas puas qab, ob tug nom tshais taag nrho tes nug ntawd tes nim mos mos me nyuam dleb kwv tais ob tug txhaj le, mos mos me nyuam dleb kwv tais, me nyuam dleb teg ob tug tsis mus ua teb, ob tug nyob ib nub, nub tom qaab. Puas qab le sawv ntxuav qhov tseeg lug ua tshais kaw qhov kiag khoov taag nrho, puas qab taag tom muab lauj kaub rau dlem kiag rau qhov cub los cuam tag qhov ntua, sawv tag cig qhov plawg. Nam Plis tub xaav has tas lawv qab mus ua luam lawm tes zaj no tshuav puas qab ib leeg xwb ces kuv yuav mus qab tsev, kuv yuav mus thaab qaub seb, haj mus thov puas qab ib tug hlaav suab tawg coj lug tsauv seb. Ris tau kiag qos nyog tuaj txug puas qab taag tom txhim txhim tau yuav hau zaub noj tshais. Puas qab tas, Ub, Plis koj tuaj los? Kuv tuaj. Plis tas, Puas qab, es lawv qab twb mus ua luam es tshuav koj ib leeg xwb, ua caag koj nim sawv ntxuav qhov tseeg lug ua tshais, koj nim tsauv tag cig qhov plawg, koj taag tom txhim tau yuav hau tau, me nyuam dleb me nyuam dlaab tsi nawb. Ub, twb yog ib noj tshais ib mus ua teb no na has. Ub, es mej ib mus ua teb los? Ib mus ua teb os. Puas qab, koj tes koj nquag nquag koj nim sawv ntxuav qhov tseeg lug tsauv tag suab tawg nim cig qhov plawg. Ho kuv le ces nag hmo kuv tsis nco qaab saib, kuv twb tsis nyiam sawv lug tsauv tawg le. Tag kis no kuv sawv na has, ab yus, tawg tuag dluj qhov suab tawg tuag taag, tej nam caav tawg los tuag taag, lub tsis muaj nyiaj tag qaab tawg twg ciaj hlawv lawm. Kuv tuaj thov koj ib tug suab tawg coj mus tsauv na puas qab. Puas qab tas, Tau los mas Plis. Thau kiag ib tug nam hlaav suab tawg coj Plis nqa dlha dlha txug tom kwj ha, Plis muab pes cua laim ntshav qaab Plis tuag lawm. Plis dlha dlha ntshav qaab tuag. Puas qab, es kuv mus txug tom kwj ha na, kuv qaug ib pluag tuag lawm, kuv rov qaab tuaj thov ib tug. Puas qab thau kiag ib tug rau Plis, mus txug tom kwj ha Plis muab tso zis tuag lawm. Plis dlha rov tuaj, Puas qab, txug tom kwj ha tuag lawm hab. Au yus, Plis tuaj thov thov puas qab laj kaub suav tawg, qee suav tawg taag lawm lauj. Tshuav peb tag nam caav tawg xwb. Puas qab tas, Plis, Plis, koj ua caag koj tuaj thov hlaav suav tawg mus tsauv es thov ib ob tug xwb tau los mas, ua caag koj muab kuv lauj kaub qee suav tawg thau taag nrho lawm le? Kuv yeej paub has tas koj coj mus txug tom kev tes koj muab pov tseg hab koj muab tso zis tuag taag lawm xwb los mas. Plis has tas, Puas qab, es kuv coj mus es nwg tuag lawm tag hos, es koj nim has tas yog kuv muab coj mus pov tseg hab. Ua caag koj nim has tas kuv coj mus muab pov tseg hab kuv muab tso zis tuag taag los caag koj yuav dlaag ua luaj le? Puas qab tas, Tsis tag le, yog tsis ua li ntawd koj nim yuav thau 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 tag nrho qee lauj kaub hlaav suav tawg li lawm. Puas qab Plis nim sib tshe sib tshe sib tshe ib hnub taag sau qhov ntsug los Plis has tas, Puas qab, ua caag koj nim heev dlaag le, koj lub qhov ncauj kom heev dlaag le? Yog koj heev tag npaum koj tawm tuaj tog tog tsev no seb. Puas qab tawm plawg tuaj. Koj heev tag npaum koj, yog koj tso yau yoj kuv taub hau tes koj muab kuv tus noj kiag kom xob muab kuv tus plis hlo li ntag. Ho yog kuv tso yau yoj koj taub hau tes kuv muab koj tus noj kiag kom lawv qab lawv txug tes pawv koj tus puas qab kov kiag hab ntag. Ua cas puas qab nim npau npau taws, puas qab twb tsis pum qeeb, tuaj qhov zoo xeev tas plis taub hau luaj li cas, puas qab nim twv kiag tas ua li los plis los tom tseeb, yuav tsua kuj tsua yuav twv kuj twv ntag, kuv tus puas qab no kuv tsis lees yuav ntshai koj li hab ntag. Plis tas yog li koj xub tsua, koj heev luaj li. Puas qab tas ua li ntag. Puas qab tsua hlo qhov ncauj saib duj, plis na taub hau luj li luj, tsua tsua ncauj, yoj plis nyob taub ntseg xwb lauj. Tsua ncauj tsis yoj plis taub hau. Plis tas taag li ko lawm, taag li no lawm. Yog li tes zaum no kuv ua tsua lawm. Plis tsua hlo qhov ncauj tias au yus, npuav nkaus tau puas qab taub hau lauj. Plis muab puas qab tus noj taag nrho lawm. Plis nim tseg tau ib keem hnyuv ib lub pleev nyob rau saum txeem es Plis tsiv tsav qees lawm tsev lawm. Ho me nyuam dlev tes me nyuam dlev mob kws taw mob tes tes nws pw caw qhov ceg phij qaab txee nws tus tsis niam quav ntsej hlo li. Pum laub qab ua luam es moog txug tem yaag kaab nim no txub laub qab sab laub qab, nim nqug tsuj nqug neeb tshab qab, laub qab ua luam qo li moog txug tem yaag kiv nim txug txhuv laub qab ntseg laub qab tsis muaj sa moog, laub qab thaj li nqug tsuj nqug neeb feb, laub qab tshab qaab mus txug ncua tsev nuj qha qo ntsug, ces lug sav caag qaab voog tsis tog nim phoj qhov xuav lauj. Laub qab nim tsis pum qeej txum twg laub qab, twb yuav tsaus ntuj laub qab thaj li moog noog me nyuam ua los me nyuam tsis paub thaj li taug kev moog noog plis tas, Plis, es kuv moog ua luam kuv nyuam qhuav moog tau peb nub xwb, nim ntxub kuv sab kuv rov qaab ntug tsis pum puj qab, puj qab tej qab voog tsis tau nphoj qhov xuav li lawm. Koj puas paub puj qab moog twg na? Plis tas, Laub qab, koj niam puj qab mas nyaum tag tag li hos, ua li cas no? Es koj moog na, kuv tuaj thov suav taw xwb na. Mas nws muaj peev xwm muab kuv tshev ib teev su nkaus li ces ib sib tsheb sib tsheb sib tsheb ces, o, ib sib twv tsua qhov ncauj nqog taub hau ces koj niam puj qab tsua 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 qhov ncauj tsis yoj kuv taub hau ces kuv tsua ncauj kiag yoj ces kuv tsis muab koj niam puj qab tus noj taag lawm. Tseg tau koj niam nyuam hov noj plaab pov tim txaj, tom tsev sau me lus txaj. Laub qab tas, Plis, ua caag koj sab phem luaj? Es kuv sab phem li cas no? Koj niam puj qab nyaum dlhau na. Ces laub qab chim chim, ces laub qab rov qaab lug txug tsev, qab voog tsis tau nphoj qhov xuav lauj. Laub qab xaav zoj ho tas, Zaum no kuv yuav moog nrug plis ua tsov lauj. Plis muab kuv puj qab tus noj taag li tshuav kuv ib leeg xwb, kuv yeej tsis zoo sa, kuv yuav moog nrug plis ua tsov ntaag. Tag kis kaam ntuj ces laub qab yaa plawg rau saum tsuj tsev ces laub qab qua qhov lawv tas kooj kub lub lub, plis muab puj qab tus noj taag tshuav puj qab lub tsev zuj cug os. Kooj kub lub lub, plis muab puj qab tus noj taag tshuav puj qab lub tsev zuj tau. Kooj kub lub le, plis muab puj qab tus noj taag tshuav puj qab lub tsev zuj nplej. Kooj kub lub laj, plis muab puj qab tus noj taag lawm tshuav puj qab lub tsev zuj tag. Kooj kub lub lub, plis muab puj qab tus noj taag tshuav puj qab kaab nyiav sau txaaj. Laub qab yuav moog nrug plis ua tsov. Ces laub qab yeeb plawg rau hauv aav lawm. Laub qab taug kev qhov loo tuaj. Thaum plis hab laub qab tus sib tham taag tes plis tsiv moog nyag ib lub tsev dlej zog lawm lauj. Laub qab tuaj tuaj moog, tuaj moog ntsib taig nom quav twm, taig nom quav twm tas, Laub qab, laub qab, koj yuav tuaj moog ua dlaab tsi ne? Kuv moog ua luam plis muab puj qab tus noj taag lawm, kuv tuaj moog nrug plis ua tsov no na. Yog li no koj kaam no kuv nrug koj moog tug hab saib. Laub qab tas, Moog los moog tas. Moog moog los moog ntsib nam dlauj ncua, nam dlauj ncua tas, Laub qab hab quav twm, meb tuaj moog dlaab qab tsi os? Laub qab tas, Dlauj ncua, dlauj ncua, plis muab puj qab tus noj taag lawm tshuav puj qab kaab nyiav sau txaaj, kuv yuav tuaj moog nrug plis ua tsov no na. Dlauj ncua tas, Yog li koj puas kaam kuv nrug koj moog hab? Koj yuav moog los moog hab los mas. Ces dlauj ncua hab quav twm hab laub qab puab moog moog tes moog ntsib nam ua hab nam ob ob tug lauj. Ua hab ob tas, Laub qab hab dlauj ncua hab quav twm, mej yuav tuaj moog ua dlaab qab tsi mej nim moog nplawm tes sab qab sab ne? Laub qab has tas, Ua hab ob, twb yog kuv moog ua luam lawm plis sab tsis zoo plis muab puj qab tus noj taag, tshuav puj qab kaab nyuv hab lub plaab sau txaaj, nug no kuv yuav tuaj moog nrug plis ua tsov. Ces ua hab ob has tas, Yog li koj puas kaam ib nrug koj moog hab? Laub qab tas, Moog los moog los mas. Ces ua hab ob hab Qhuav twm haj dlaus nco haj laub qab puag txhaj le mus txog tom plis lub tsev tes tsaus ntuj lawm lauj. Ces puag mus kuaj taag ces plis tsaus ntuj tes plis mus pw saum plis lub txaab. Ces laub qab has tau, Qhuav twm, ib tsaam koj nkaag nyob huv qaab txaag ntawm taw txaaj kws nqe plhawv tsuj kiag nawb, dlauj ncua, koj mus tshais saum kws plis rooj txaag os. Ua, koj nyab lub qhov muag tsev, ob, koj nyab lub qhov muag tsev nawb, es kaj ntug kiag tes kuv yaa plawg saum lub tsev tes kuv qua na, es thaum twg yog has tas kuv qw no ces mej dlha pis ntsoog faab kuv os. Ua le os. Taag kis kaj ntug kiag lauj, laub qab yaa plawg rau saum plis lub tsev lauj, laub qab mus qua, koom kub lub lub, plis muab pum qab tus noj taag tshuav pum qab lub tsev yub cug, koom kub lub lub, plis muab pum qab tus noj taag tshuav pum qab lub tsev yub tau, koom kub lub le, plis muab pum qab tus noj taag lawm tshuav pum qab lub tsev yub nplej, koom kub lub le, plis muab pum qab tus noj taag tshuav pum qab lub tsev yub tag, koom kub lub lub, plis muab pum qab tus noj taag tshuav pum qab kaaj nyuab sau txaaj, koom kub lub lub, plis muab pum qab tus noj taag, laub qab yuav tuaj ntsug plis ua tsog, plis nov dlees, plis sawv tsees nyob qhov puag, plis taab tom npam qhov muag. Huab, laub qab tuaj li cas ne? Ua cas no laub qab qua heev dua dlag saum lub tsev tuaj? Koom kub lub lub, plis muab pum qab tus noj taag tshuav pum qab kaaj nyuab sau txaaj, laub qab yuav tuaj ntsug plis ua tsog, plis sawv tsees tau, huab, laub qab tuaj lawm tag lauj. Nqis plhawv qab txag, luag lawg tau nom quav twm, laub qab tau, Ob, ob, nyob pem toj, ua, ua, nyob pem suab. Ob, hab ua quav tawb qos ntho ces nom qhov muag tsev tuaj tag, dlauj ncua keb dlhua sau rooj txaaj, poob nthav lug teb plis taub hau, ua yus, plis tuag lawm lauj. Plis tuag lawm lauj. Es laub qab hab pum qab, laub qab hab quav twm hab ob hab ua puas rov qaab lug tsev lawm lauj. Ces plis tsis zoo siab, plis tuag lawm ces plis mus txug rua peg Yawm Saub ces plis fooj rua Yawm Saub has tas laub qab hab ua hab ob, hab quav twm hab dlauj ncua puab nqug tsog tuaj tua plis es plis txhaj le tuag lawm. No Yawm Saub has tas, Plis, koj sab phem luaj dlai, koj mus ua neej nyob rua nplaj teb, koj tub xaiv laub qab hab me ob ua tug luas koj tug phooj ywg zoo, koj mus laub qab kom mej mus ua luam, koj tsis kam nrug laub qab mus ua luam, koj nim ntshav kev qos ntshe tuaj mus ntshav teeb meem rua pub qab, koj tuaj mus nrug pub qab sib tshe sib tshe, koj nrug pub qab sib twv nqog taub hau, pub qab tsis paub has tas koj taub hau lub no pub qab thaj le nqog tsis tau koj, pub qab tus noj taag lawm laub qab mus ua luam tsis tsheej dua laub qab lug, laub qab thaj le nqug tsog quav twm hab ob hab ua hab dlauj ncua puab txhaj le tuaj ua tsog nrug rua koj na. Txuj nam kev txhum kws koj tau muab pub qab tus noj taag, koj sab phem luaj koj tseem tseg koj nam nyuv hab tseg nam plaab nyob rua sau txaaj laub qab lug txug koj nam nyuv hab lub nam plaab tub ntsuab ntsuab tub yuav lwj, laub qab nim chim luaj dlag le. Koj sab tsis zoo, yog no ces kuv yuav tsis mus coj puab lug tsau txwm na. Kuv muab koj tsau txwm txug caij txug nyoog koj rov qaab mus ua neej nyob rua nplaj teb. Koj sab phem ces koj tus tau tug luj los koj yuav noj plaub, loj xov noj plaub tuab si ntsug rua tej nqaj tej quav tuab si, es koj tsob quav ces tau plaub. Ho thaum koj ntshav tsis tau noj tsis tau haus lawm ces koj yuav mus noj nplooj nqeeb lug moog rua huv plaab, ces thaum koj tsob quav ces nplooj nqeeb yuav kuv koj qhov quav mob npaum nkaus li koj muab pub qab tus noj. Es laub qab mob laub qab lub sab hab chim laub qab, es laub qab txhaj le tuaj ua tsog rua koj nawb plis nawb. Koj rov qaab mus ua neej nyob rua nplaj teb ces yuav tsis muaj leej twg ua koj tug phooj tug ywg lawm. Koj mus ua phooj ywg rua leej twg ces koj yuav raug luag tsim txom koj. lub neej ib yam nkaus li kws koj tsim txom Lauj Qab lub neej na plis na. Yus, Yawm Saub tau muab cov lus no ib phom khaum tsav yaam paab taag rua plis ces Yawm Saub thav le tso plis rov qaab lug ua neej rua nplaj teb lawm. Es zag no ces plis lug ces Lauj Qab los tu sab ntshai, Lauj Qab has plis ob tug tsi ua kwv tij lawm lauj, tsi ua kwv tij kwv npawg lawm lauj. Ho me nyuam ob aum los nwg tu sab ces nwg tsi kaam nrug plis ua kwv tij kwv npawg lawm. Ces me nyuam ob aum hab puj qab hab Lauj Qab puab thav le nyob tom zog. Ces plis ntshai ces plis thav le tsi kaam nyob tom zog lawm. Ces plis thav le tsi nyob hav zoov. Thaum twg yog plis tawm zaj tshav ntuj ces ob hab ua tus pum, ces ob tug yaa lug nplawm plis. Ces le thaum twg plis ntshav tsi tau noj tsi tau haus ces plis mus noj nplooj nqeeb lawm xwb. Ces yog le ntawd plis ntshai Lauj Qab, plis thav le tsi tshua tum cov Lauj Qab, plis thav le tum cov me nyuam qab cov puj qab lawm xwb. Ces thaum twg yog qab yaa plawg rua sau tsub tse, qab qua lawm ces plis tsiv lawm, plis tsi tum qab. Ces plis tum qab ces plis tum ua ntej kws thaum qab tsi tau qua. Ces plis hab qab lub neej lug ua kwv tij kwv npawg, lug ua kwv tij kwv npawg, ces taag lug rua ntawm nuav lawm, ob tug yuav tsi ua kwv tij kwv npawg ntxiv lawm. Thaum twg yog ho tos plis pum qab ces plis taug qhov ntshis yuav tum qab noj. Plis noj taag plis yuav tseg ib kab hnyuv hab lub plaab tseg cia. Thaum twg yog Lauj Qab pum plis hab Lauj Qab yaa plawg rua sau tug nqaaj los sau nkuaj qab tej qhov chaw sab es Lauj Qab qua, ces yog Lauj Qab yuav nqug tsog mus nrug plis ua rog no na. Zaaj lug ntsuag kws Lauj Qab hab plis ob tug txuj kev ua kwv tij kwv npawg has lug taag tso tseg li no lawm na. Es tej zag kuv yuav has txuas ntxiv mus rua saab thib ob tom ub na.